Biyag ti tao. Agkasartan, Bek. Agbay, sorry ko. Uy, tap na sigurado ang mabukudan kan. Oh, pinaragsak na kididay nga imbagam, Rico. Agyaman na ka. Kasarita tanto nga rod na mamakan, papa. Ay, kwa. Si Kalangin, di makisarita kadakwada, Beth. Anya? Duwata ah. Mabainak. Ngamin, awan kwarta kapag kasarta. Kasano nga rod na makapagkasarta na awan matgayam kwarta mga aramatan ta. Di, kwa. Ibagam ka ta, mamakan pa pam. Ta isuda pala gastos. Anya? Naibaga da kayo ha, tabak nang kayo. Kasano no di da kayat? Ipilit mo tap na umanugot da. Papa, agkasar kamin ka ni Rico. Ada-ada kayo data. Nahustuan kayo mo tani tatawan. Iso okay la kanya. Iso na laang ta. Tanya. Kwa, awan pa'y urnong ni Rico, papa. Awan kwarta nga aramatan mi. Anya. Nah, kasano nga ro na makapagkalay sa kayo no kasta. Ibagam ka ni Rico ta gurnong pay. Intunad dan urnong na sa kayo ito agkasar. Saan na mabalin ang maitantan ti kasarmi, papa? Tani, ang mga nagsikuga kung iti mabiit. Tanailawan kami iti nobyo. Anya. Isa ang masapul nga agkasar kami. Anya nga ro, di gastusan nyo nga agkasar. Kwa, da kayo pala ti aggastos sa papa. Anya. Anya nga iti masakbayam iti day ti Ariko. Kat istambay mo't day ti hibet. Nabisyo pa Ay ayatat ni Rico, mama. Kan ay ayatan nakmat. Awan trabaho na. Anya nga iti pangbiag na kan ka. Agsapsapul mo't iti trabaho na, mama. Apag isuntuan no agasawa kamin. At dantumot ng trabaho na. Talaga ka di asaanan ngagbaliw ti pangadag mo. Saanan, mama? Basta'y ayatak ni Rico. Sige, makaammo ka nga rod, anak ko. Anya ti plano yo itatanalpasan ti kasaryo, Rico. Beth, pag naadan nyo, Ni Betman no niya ti desisyon na, mama. Sika man, Rico. Sika at ang desisyon. Ura agawit kami ijibalay mi, mama. adda kada kayo dayta. Agtinulong kayo nga agtrabaho para itibuklan nyo a pamilya. Ay napasensya amon to'y balay mi bet Kalkalapaw lang arudan. Marmarga ay pa ay. Okay lang, nanang. Kun sana simentado ti datarme. Ay nakababain pa'y kit din kan kabalasang ko. Okay lang, nanang. Sa anak mo tan arte. Mala, mabitla nga ron tayo nakitaan tayo lutlutwak arabong. Tayo so ti sidaan tayo. Agsida kay ti rabong balasang ko. Wan, nanang. Diyak kaya tag na dito, Rico. Saan na ka makaanos? Awan pa'y gayam kuryente yun dito eh. Agawit tayo iti balay inton bigat. Ita, napanag na kamon ti kinarigat ti biyag mi. Ultimo kuryente kat awan. Iso nga aganos ka, wan? Saan na ka makaanos dito yung lugar? Iti balay mi ti pagnaadan ta, Rico. Anya ting pagkadyanak tagan ka. Apa nagsublida dito'y balay. Insublida mo't nagitikar-karet na. Di na ka numaanusan ti agnaed iti balay da Rico. Saan ka no akomportable? Kalkalapaw la ka no ngamin ti balay da. Ay, daitan tay bagbaga. Nukas lang tumatek ka, kimpet iti dayjari ko. Marik na itan ti rigat, iti sidong ti asawa na. Barang makasapul tumot lang iti panggadan di manukang taa. Ado ti pastre ka na trabaho. No talaga, akayat na ti agtrabaho. Kumusta, Rico? Ada na playa matrabaho? Ay, awan pa nga ron, papa. Narigat mo ti makastrag iti trabaho. Ada pangisar ka. Bagar iti may sa grocery. Ha? Pasensya kan. Narigat mo at no agtugtugaw kay latan nga agasawa dito balay. Agtrabaho ka para iti masakbayan yung agasawa.
Uwan, Papa. Kuyugon kayo itong bigat, tayo apply ka iti trabaho. At dagayam ko apangisarkakan ka. Anyamat ni Papa. Pilitan na nga agtrabaho. Kudyak pa yung nakasagana nga agtrabaho. Pagusto amlatan ti kayat na tapno saan da agumuraken ka. Apay nung sikat agtrabaho? Anya? Ay, nakarkaron adida ka maawat a manugang no kasta ka. Adata dito'y balay. Kalpasan na, siyak pala trabaho para iti pagbiag ta. Kat adda ka laang dito'y balay nga agtugtugaw. Anya lat sa wendan ngay. Apay nga min ayang ay surat pa kasikuran. Asino tinapatpatagkan ka? Siyak nga asawa? Wano lagi ti demanding adadakil mo. Napatag kayo amin kanya, Kriko. Pagusto amlatan ti kayat ni Papa. Tapno awan maibagada. No kasta, mangrugin nga agtrabaho inton bigat ti manugang ta, lakay. Wan, naawat adagos, tagayam ko tinangisarkakan ko, ana. Ngumaton to kano ti sweldo na into nagbaybayag. Ay kat nasaya at anusan na ti kasi at trabaho, ta saan mat ngamin ang nag-eskwela. Uwan nga ron. Agyaman kit diya, ta naawat adagos. Okay ti sweldo na ijay. Makaurnong da nga agasawa, no muda ti agimpad. Talibre mat ti kananda dito'y balay. Kan aminan ang masapsapul da dito'y balay. Libre amin. Oh, nasapa ka mata nagawid, Rico. Nag-under time, Mac. Nasakit ti abaga kan sikat ko. Agikata ko niti trabaho. Anya? Makabannog ti kasi at trabaho. Nakatakdirak nga gal malam. Santo pa ila adda suplada kan suplado a customer. Nagginada ka nung agungunay. Nabannog nga ron. Siyempre, aginanak ha. Rico, Sigurado asitaan nakmanan ni Papa na makita na anasapa ka nagawin. Grabe mo tiya, ma'am. Istrikto launay. Pumanaw tansan dito'y balayo. papanantangay. Awan mo't sa bali apag naagdanta. Agabang ta. Anyat pagabang tangay ka awan mo't trabaho ta adwa. Tako na mo't nga gikat kan iti trabaho. Alaan mong titawid mo kada mamakin, Papa. Ha? Ni? Wan ngagpaisan niya. Wun. Alaan mo, talumasin ta niti pagnaadan. O sige, kasaritak to nga rod ida. Mama, ala ako man titawid ko talumasin kami iti pagnagdan ka ni Rico. Apay ama sapol a pumanaw kayo. Okay lang mat kada kami iti amaam. Nga oray dito yan balay ti pagnaadan nyo iti agnanayon. Grabe mat ngamin ni Papa. Puwersaan nang agtrabaho ni Rico kat nasakit nga rod mo ti bagbagina. Taanyag kayat nyo. Ang dependar kailatan ka na kami, kani mamam. Papa, Panangisakit araramidag. Tinulungak lang aruda na nakastrag iti trabaho di asawam. Ngam di mo't nakaanos. Saan mo't anariga ti kas di trabaho? Narigriga ti konstruksyon. kasla ngamin saan na panangisakit tararamidan nyo. Di yun sa ngamin kaya ti kaadami dito balay. Isungay si istriktuan da kami. Saan na punno day ta? Di naklang amin maawatan. Ala, husto daytan. Oh. Pangaasiyo, di kay aga pangagama. Mala, no kayat yun ti lumasin. Sige, makaamu kayo, Beth. O sige, ngam masapol nga itad yung titawid ko. Tapno daramatan ming agasawa. Anyat makunam iti na ibaga ti anak ta, lakay. Ay, numapalin ka dyan kayat. Nga masya na ki dyan anak ta. Sadot tumat ngamin di asawa na. Lakay. Ala, itid tan titawid na. Pat ganta ti kayat na. Ngam saan ta nga itid amin. Kunak man no agabang ta ako nam. Apay nga imay tamanan dito balayo. Dito iti pagnaadan tan. Anyamot tan. Diyak nga ron makaanos dito'y kunakkan ka. Sayang ti pagabang ta. Iso nga anusan tan dito'y balay. Adamat pagabang ta. Adamat kwarta ta. Sayang nga rod. Agabang ta nga awan mo trabaho ta. Iso nga anusan tan dito'y balay. No di ka makaanos, agawid ka asiksika di balayo. Basta pag bingayan ta titawid mo, tagasawa ta. Nagkasar ta. No anya ti kukuha ta adwa. Anya? No anya, agawid ka pa ila di balay o siksika, uno aganos ka dito'y balay. Sige. Agano saklat ta dito yun.
Ante, nakalagip mo't dain San Rico apin masyal. Ay na, ang nagdan dito'y balay ka anakan. Ha? Pimanaw dan ije balay da balayan nyo? Wen, dito'y kanuti kayat da pag naudan. Saan samot ang nairwam itirigat di manugang nyo, ante? Ay, katagano sa tamarigrigat mo nga ron na kay kamangan na. Irwam na at ibagi na dito'y probinsya. Kailiw kun di anak talakay. Di pa'y imawag apulos. Nakalipatan tayo jay. Di pa'y umayag pasyarmat dito'y balay. Umay tumanan na, no awan kwartanan. Ay, kumusta da nga tan iti asawa na? Saan da nga tamot lang aga papa? Ang mga no kun konsumisyon matan iti sidong ti asawa na. Kaasimot di anak talakay. Di ka nagpanunot, iti negatibo. No di ka may stress. Ikararagan talatan ida nga agasawa. Agawid tan ije balay Rico. Diyak makaanos dito yan. Kita aman, kimutong akon. Di nakpay mapagsida iti naimas. Ngimisitak pa yun ni. Magtal na ka man, Ben. Amumot ang narigat ti panagbiag mi. No di ka makanos, di agawid ka iji balayo. Agawid ka, adwa. Kayat! Kayat mo ang malaw anak, di man nakibiyang nga amam. Rico, Agawid ka kiti, taing ka pa'y panayo ng tinalam matawid mo. Kurang dahi dyan intadakan ka. Agmay sa kang anak da. Ngamukas jay laang ti intada atawid mo. Kwarta laang. Jay titulo ti daga atawid mo ti alaam. anya? Anya pa'y latararamidan. Agtignay kan. Amumat nga awan trabaho. Nakurapay kami laang. Agsapol kay tinaimas sa sidaam. Agawid ka na di balayo. No di ka makaanos. Oh, anya. Agawid ka? Panawan na kon, ha? Amo matadyak ka ba lang ti maisinakan ka. Tayayatan ka, Rico. No kasta nga rod, sikat ti agrimedyo iti kwarta. No di da kayat nga ited ti titulo ti daga atawid mo, kwarta ti dawatan. Agpakpakasi ka na. Ibagam nga awan apulos ti kananda tapno maasyandakan ka. Agnaad kayo nga minan dito'y balayan ako. Ay na, ngimisit kan kimutong kan. Umayang la dumawat iti kwarta, mama. Kailiw kaunay anak ko. Di kan pumanaw. Ay abam nirikot ito'y balay, taagnaad kayon dito'y. Di na kayat dito'y, mama. Iso nga itad yun ti daw-dawata ka kwarta. Kasyanda kami kumamot iti asawak. Awan ka nan min. Kurang tintad yung atawid ko. Iso anayunan nyo. Anya, Rabiin. Ngamawan pa'y laang ni Rico. Unay matanday siya atao. Basta da kwartami. Kanayo na marapyan. Bet, ingka maturugan, rabiin. Sumangput tulat tan ni Rico. Diyak makaid na nanang. Inalang amin ni Rico ti kwartami. Awan apulo simbati na kanyak. Hanya, apay ngamin nga intad mo nga'y katamom lang arudan ti ugali na. Apa nakmat ngamin no jakpat ganti kayat na nanang. Kabilan nakpay. Ay, itatamo mo ti ugali dyan anak ko. Adakan ka no panaawa mon. Awan, tinapinta sa masakbayam kan kuana. Ay ayatak ni Rico nga oray masansan ti panagapami nanang. Diyak kabailan asinaan. Ay, kasano lang atan, no adan anak yaw. Kaasila ang nagitagbalin nga anak yaw. Tawam mo trabaho ni Rico. Rumarak nanang. Surutak ti asawak. Ay rabiin, ang mga nanya ti mapasamakan ka. Kan may sa, di mo amono sa dino ti pang surutam kan kuana. Tadi mo matamutayan na. Madanagan nga minanang. Hindi ka unag dandanag, balasang ko. Ante, ni San Rico, nadisgrasya ka no iti motorsiklo a binulod na. Nabarta ka nagmaneho. Anya, sa dinaw, kanayan na itan ngay. Ay kumustan dyan ako. Adda ka no iti ospital, ante. Anya! Nanang,
Jack pa'y kayat ti matay. Ay, wen, saan ka pa'y amatay, anak ko? Iso na laang tamarigatan ka na magna. Napiktaran ka no ti Duren. Nana. Apay nga nagmotor ka na Bartag Rico. Anya nga ita. Uwan nga ron. Magbababaw yak. Ngam naladawan ti amin. Beth, bakit? Yala anak man iti danom. Makain inumak. Mabitlaang. Ananusan nak nga si kasun bakit, Wan? Tanwagin bagak. Agsubalit aktukan ka. Marigatan ka kanon amag na. Tapiktado tito lang itilikod mo. Awan sama namnama makapagnakan. Ikararagtang aging bagak pa Beth. Sige, tayo nakagdiskitar iti kwarta. Awanan maigatang iti makan. Diyak agawid itayan ti asawak papa, mama. Panawa kon. Anya, asino nga ti mga sigasukon ko ano panawa mo. Mabambanugak ngaminan, papa. Isulat ng tas asikaswak. Diyak pa'y makatrabahon. Tadyak mapanawan ni Rico na awan ti inana kasi nublat ko ang mga sikaso. Ano sa mga sikasuan at asawa mo nga, Rod? Talaga kastan ako. Dahito yung tibunga ti kinasukir ko, hindi ka na kayo, papa. Mama. Ala, di ka nagladingit, anak ko. Nalpasan ti amin. Panubok la siguro day takada kayo nga agasawa. Rico, ada kami, tao may dakaalaan. Ijay balayan ti pagnaida nyo iti anak mi, tapno makatrabaho ni Beth. Iso ngamin ti pangital ka kadag iti daduma negosyo mi. Papa, mabainak. Agawid tan iti balay da mamakan papari ko. Tadda ti babaunan ang mga sikaso kan kano agtrabaho ak. Di ka ko mamasaksakitan, Rico, ah. Agam kayat naka napanawan ti anak mi. Ngam inay-ayo mi. Iso anak ka miris mo't lang. Pakawanan da ko papa. Kaya't ko asulnitan dagiti nagkurangak kada kayo. Nangruna iti asawak. Ngam ka sano? Diyak matan makapag na papa. Mama. Ala, agkararag ka, Rico. Dawatom ti kaasi ti Diyos. Tawan imposible kan kuanan. Patyag nga adapay napintas a plano na kan ka. Biyag. Ti tao. Ay, kabagais. Hawan pa'y dagiti apo ko ta. Awan rapay mo't kabagis, Maria. Apayaya. Ay, agpakuyog ako ma. Tay nakagpa-check up. Tanabayagan to'y uyag ka. Uwan ngagpaysaw. Di ka matlagi mimbagan kabagis. Ay, wad nga raw. Yak pa'y makaturturo ka. Itirabi. Tawag kakmat nga uyag. Ang mga numarabyan man na sumangpad dagay ti apo ko ta. Ay, siyak kumatimang kuyog kan ka ngagpa-check-up. Ngam nalakak mo't ngaminan na mabambanaw. Agpadatan na ka bagay. Agpadatamat nga minan, abakit. Nakapsudan na. Ala, mabit lang. Tayo mga laman iti yang bulong na inumam. Tayo iso ti inumam. Tapno makaginawa ka basay. Apong pasing, agrobot kayo. Tayntay agpa-check up iti doktor. Na, anya ti pa-check up ko nga ikaw ang matsakit ko. Masapol a regular ti pa nagpa-check up yo apong. Tapno masigod no addaman rumso a sakit yo. Mawan sakit ko. Niapong yo amarya ti pa-check up yo. Tanabayagan jay uyag na. Saan nga gimimbag? Ay na, uminom tulatan iti mayanger abulbulong. Gastos laang no may pa-check up. Kadamot tay pensyon ko nga usaran niyo, apo. Ay saan?
Para kada kayo laang ti pensyon nyo. Kaasimot ti kabagis ko, ah. Ay, kataganos Uray tabakit matan. Na ipapasnan tinagbiag dito'y rabaw ti daga. Abay, kayat napayla ti agbiag aya. Anyalat kukuin na dito'y lubungan aya. Kat saan matan ang makatrabaho? Ah, Ala, agsukat kayo. Tama pantayo iti doktor, apong. kat kumusta nga iti papanyo iti doktor manong rito? Mayat-mayat, Marina. Inikan ti doktor iti vitamina ni apong pasing. Ay, kamayat ah. Masapulan na pigsakin na sa lunata kanayon ni Apong Pasing. Tane, sayang ti pensyon na numatay adagos. Wala. Sapay na wadwad met base, ti pensyon na. Una, uri santang agtrabaho kat umdas ti pensyon ni Apong nga para kada tayo amin. Awan met ngamin, master ka na trabaho. Huwag nga rod ah. Isodyak lamak kaya sasawan, tanagriga mo ti panagbiag. Nakarkaro kanya ka. Jak mga sawan. Taawan ipakan ko iti pamilyak. Wana, agbaak tamot ta na. Akas ka ni Apong Maria. Wala. Anya ngay nga rod. Aguy-uyak manan ni Apong Marian. Wala nga rod Sayang laeng ti kwarta apang pa-check up kan ko ana. Awan met nga rod pension na. Anyat usaran na nga agpa-check up ngay. Ay, pampanunutak laang manong. Narigat sa mo tagbaak. Diyak mo't kaya tagbalin to akas ka ni Apong Maria ah. Ay na, di mo pa ila problema ang ti masakbayan. Ti agdamakit di ti problema ang ta ita. Ma-stress ka laeng. Oh, at iti gatas yo, Apong Pasing. Aggatas kayo, tapno napigsa kayo. Ay, agyaman na ka rito, Apok. Oh, ato'y matikapi yo, Apong Maria. Awan gatas na. Ne, apay. Masapulyo pa ilate aggatas ay Apong. Di kayo man nagpili-pili. Tawan mayam ang bagyo dito'y balay. Papakpakan kayo lang arudan, agpili-pili kayo pa ilang. Ay na, di mo mo't pagsawan iti kasta ni Apong mo, Maria. Simot. Apay ngamin adi kay nakiasawa idi Apong. Tapno adda kumamot mga sikaso kada kayo, itatabakit kayon. Uray kong maa, no adamot pensyon nyo akas kini Apong Pasing. Ay na. Kasano kumangag pensyon kat saan mo tanakalpas iti panagadal na akas kanyak. Iso adiyo kumatagi basitan mo't niya Apong yo, Maria. Simot. Aggatas kay din Apong. Kidney, agkape kay matan Apong Maria. Di kay agpili-pili. Anyat plano mi tibiyag mo? Talaga ka ding agbaakan. Kinapudno na. At danubyok manong. Iso na lang tawang mo trabaho na akas kanyak. Anya? Kat? Anyat usarin yung agkasarngay no awan met gayam trabaho na. Oray saan kami pa yung agkasara manong. Agdan na kamin. Anya? Pag nadan nyo ngay, Dito ya. Awang mo balay da. Makikabkab balay da lang itiikit da. sus! Ha! Saan? Ha! Naglaingan day ta anobyom? Mainayon kit din, apapakpakan dito'y balay? Ha! No awan pag naidan nyo, nasaysaya at lang agbakbakit kan abalasang. Ha? No kasta, di mo kaya ta dito tipag na dan may tinobyok manong? Ay, kat saan Ha! Naimbag kumaa, no adda na talagad at trabaho na. Ngampada tamat nga istambay. Kaasimat ni Apong Pasing, no jay mainayon pa ila suportaran na, kat di na matkap-kapin ano. Manong. Jak to pa'y mga isang petiti babae dito'y balay. Si kanto lagit din. Isong agpili ka. Isakripisyum tinobyom, tapno agtalinaid ka dito'y balay, wenno makiasawa kan kuana. Ngam, pumanaw kan dito'y balay.
Diyak kaya ti pumanaw man kat no sinaanak tinubyok. Makamuditan na. Ay, katuan Amumat nga ado dagiti kakasinsinta nga agom iti sanikwa. Saan mabalin na pumanaw ta dito'y balay ni Apong Pasing? Dito'y talaang, tapno sigurado adata timang tawid kadagiti sanikwa ama panawan nanto. Wan manong. Oy, Marina, si ka mag-game rita. Ni, adda kay mo diti paling kita taman eh. Wey, da ginagarak dito ang ginatang. Nabayag mo na di kay nag-awid ang nidyo balayaw. Awanan na kita'y dingwan yaw. Nagbalindan awalang. Tawan matan ti amo da ijay. Anya? Kanong agawid kayo balasang kaw? Mabayag pa'y siguro, tata. Makumikom kami pa'y nga minitikapsat ko, tabambantayan mi ni Apong mi. Ay, nabiyag pa'y di pensyonada nga apong yaw. Wen, tata. Iso tibambantayan mi kanimanong ko. Ay na, ibagam kinimanong mo, taas si kaswan na di talon yaw. Panagtatalon man ay. Saan nun? Total, saan mi mutla adagaday jay? Makitaltalon kami lang mut. Ibagamin to ni takin ko nga ipasublat na niti sa balay. Anya, apay nga. Ti kayat me, tay kabukbukudan me adaga ti sukayan me, tata. Anya, Iso nga, amangan pekit tino saan kami nga agawi di jay. Uri takal kalapaw mutla ti balay me jay. Kan saan me adaga ti nakaisaadan na. Iso nga uri di ka magawi dun. anya. Rumwarta ka ba, guys, tayong tagpa-check up? Ay na, saan ka ba, guys? Sagpaminsan mo't lati panaguyag kaon. Wala, di ka mo't makapanganan. Kuna matimam na iti panagraman mo. Gagangay la siguro iti bakit ti kasto, ka ba, guys? Malakit din. Uray saan kan nga agdigos, numalamin ka. Agsukat ka langan, takuyugan ka. Mga numaulaw ta iti dalan, mabanog ta. Saan? Agsarukod ta, ha? Adamo dagiti sarukod ta. Alaki din, agrobot kan. Apay arimor kayo adakda kayo apong. Kasanun no adadaka sa napasamak kada kayo itirwar. Masya nakmet nga rod ka ni Apong yo, Maria. Awan na, agas na. Naimbag nga rod tayong pa-check up kaw. Isungay ni kanday ti agas kan vitamina na. Agpache-pacheck apay lang amin mat ni Apong Maria. Imbes nga ipalubos na kumantikas jay arik-riknaan na, tabakit matan. Kasjay atawan ti talaga apa nang ipulang iti biag. Ay na, di mo matiruruman ni kabagis ko, ha? Unay ka matan rito. Di yun ulitin ti naramid yaw. Di dak pagpungtutan Apong Pasing. Nay, awan mo't kayam danuman. Naibus ti danaw mamainom. Mangkita ak man dita rep. No, ada mainom adanom dita. Mawawa ka talagan. Ay nanay, pagtadadanom dito ya mainom. Apong, kapit dito na lang isa danom. Ananwan nyo? Ay, ikat, inumak ka. Makay ninumak nga minuna yan. Kat naibus ti danom nga inuman. Ay na, di yung mabalinti uminom iti nalamis. Ang mga nagpanatang kayo. Mala, isubliyo dita. Tagpagata akin ni Manong rito iti danom mainom. Ay na, aywanan nyo ka diti salon at yung Apong. Di kay kadig suksukir, tapno di kay agsakit. Mabit lang Manong Ritaw, ika gumatang iti danom, tawan mainuman. Ay, darasyan nyo nga rod, tatanay. Mawawa ko na yan. Apong, mangan kayon. Nakaluto kami kini Marina. Kaya tiyo, taigawan kayo iti kanan nyo. Anyat linuto yung masida, Apong. Sinigang nga ikan. Presko nga ikan dayjay Apong. Inikan mi itinateng na. Sige, agaw kayo, tagsasango tayo amin ang manganan.
Ingkayayaban ni Apong Yo, Maria. Riingan nyo no, nakaturog. Ay na, di yu disturbuan ti pan naturog na apong. Agriing tulat ta, numabisin. Ay na, mabisinak batan anak karing. Naituro ko gayam. Ne, anyat kukuan yu apong. Mabisinak, mga anak ko ma. Anyat masida apaw. Ada na lokata na sardinas dita. Di kay nagluto iti masida ay apaw. Ay kat naibusan Turog tumad lang amin aramidan nyo. Mating amin ti bagbagik apaw. Agigupak ko maiti sabaw. Ang amsa na balain. Di kay man nagpili-pili iti si Daon. Awan tumad lati makukwar tayo. Abay, agpen-pensyon kayo aya. No anya ti maidasar ka ninyo. Di kay agpili-pili. Takababain kinikabagis yung agpen-pensyon. Dinto pa'y agpili ni Apong Pasing iti si Daon na. Da kayon tulakit din apapakpakan laeng ditoy. Nangag ko amin ngayong bagbagan ni Rito itay kun kakabagis. Masaksakita anak no kasya pagsasawanda kay ti sana nasayat. Ay, sa bagay, punumot ngamin, ngawan may tultulong ko kan kakabagis. Awan may itad ko kwarta, apagatang iti kasapulan tayo dito'y balay. No siya klamay sa awan problema iti dayta. Wan, ngam kababain kadag iti apo ko ta, kabagis paseng. Di mo ikan kanoy da. Bayam tabagbagak to manida. No adala ko masabali papanak. Pumanaw akong dito'y kabagis. Ay, sana. Diyak kaya tapanawan nak. Santang agsina, aginggat maudi nga angasta kabagis. Madi matirik na kamang panaw kan ka kabagis. Nga mabay na kadagiti apo ko ta. Awan may itultulong ko dito. Di mo latan ni kaskaso tanyaman ngay bagada. Bayam taong taktuman nida. Ay saan di mo aramidan ti kasta kabagis. Adada aguraan da. Tamaam mo anda nagipulong akan ka. Ay, saan? Siyak ti makamo. Saan narumbang tararami dendra. Basta agtalinaad ka dito'y balay. Saan ka pumampanaw, kabagis? Yak kaya tinala sa trato yung itikabsat ko rito, Marina. Agbalbalin kayo na bastos kan ni Apong yaw. Ha? Apay, ti kunayaw na saya tararamidan yaw. Noon niya ko matitrato yung kanya. Isu matitrato yung kang guwana. Tano di kayo agbalbalaw na saysayat lang na pumanaw kayo dito balay kaw. Ni, apay ngay akas tapong. Adun tinaitultulong mi kada kayo. Da kami taglutluto. Aglablaba, kanagdaldalos diti balayo. Ngam papanawan da kami, akas lawan ng yaman na. Gapaw, tadyak kaya tararamidan yaw. Apay, anyat impulpulong ni Apong Maria kada kayo. Iso ati na alas ti aramid na. Tagbalbalinan asipsip kada kayo. Ti kayat na, pataksenda kami. Nga uray awan met madingar aramidan mi kan kuana. Ay na, kanayo na mangag ko, ti panangungungat yo kan kuana. Kasla basura, ti pangibilbilangan yo. Kabsat ko ni Maria. Kat no masahir tirik nana, masahir akmet. Isugad di ati papanawan nyo dito balay. Tawan mat may tultulong na ditoy, Apong. Mangan maturog la ti aramidan na. Wan nga ruda? Di pa'y makaluto mo. Sa ita, agsipsip pa'y lakada kayo. May kariyo ka di atratuan nyo itinasayat ni Apong yo, Maria. May kariyo agbalbalaw kayo. Ay, no siyak. Awan tirumbang ngay karik. Tawan mat tirumbang abaliwak. Tawan mat ti madingar aramidak. Uri siyak mata. Padpadaksan na kami langit ikabsat ko. Sip-sip na dyan kabsat yung Apong.
Talaga natangkan ti ulo dagi jay nga apo ko, kabagis. Pasensya kan ka ba, guys? Mairamraman ka pa yun nga ung tanda rito kan Marina. Gapo kanyak. Natangkan ti ulbod da. Ay, agrubat ka man kit di kabagis. Tadapa pa nanta. Ha? Sa dinaw ka ba, guys? Basta dapa pa nanta. Adda sa rungkaran tao. Ha? Asinaw ka ba, guys? Basta rumwarta. Adda sa rakan tao. Mapantay jay balay da. Apay a pinalubusam arimor ni Apong Pasing? Amangan numabannog, kat anya pa'y ti mapasamakan ko na. Agpilit mo't nga ron na rumarmanong. Ung tanak no lapdak. Anya? Nagkuyog da nga agkabagis. Ay, kat kinuyog mo kumalatan idaa. Taamangan no anya ti mapasamak kini Apong Pasing. Numatay ni Apong. Awanton ti pensyon na. Sana bali ah. Nalawa mo't ti daga mapanawan na. Pagbingayan tanto ti mapaglakwan ta. No kasta. Ila ko tanto ti daga at awiden ta kini Apong Pasing. Uwanan ah. Tapagbingayan ta ti mapaglakwan. Sa tanto gumatang iti uray basit laalote a pagpatakderan ta iti balay ta. Awan mga min matawid ta kadag iti dadakkel ta. Tanakurapay dalaan. Kun adan kabukbukudan da pamilya. Isu nga awan manamnama ta kadakwada. Wen nga rod ah. Ngam sa bagay. Kaya't kumatkit di tay tasing-asing mo, Marina. Lugan to matigatangek. Tay pampasahero alugan. Sumarunon to tilote kan balay. Ket, pagturugam tungay na awan balay mo. Ay kat makiturog ak to payla iti ipatakder mo abalay mo ah, kabagis. Na, umada rin sa matyapit kon. Nakapsuta kon. Bumangon kay Kit din, tamangan kayo apong. Saan amabalin namatay kayo? Jak mapilit, ti bagay ka bumangon. Jak ka bala. Ala, tulungan kayo abumangon apong. Sanan, jak matlam akapangan. Apong, saan amabalin adi kay mangan? Tanakarkaro ako mapsut kayo. Kasano kami lang nga hinumatay kayon? Amuyo met nga awan ti trabaho mi iti kabsat ko. Ay, Hala, ag nga kayon. Tauray na kaidda kayo, pakanan kayo. kaya't ko ti maturog. Manong, Ay, di mo pilitan no talaga di na kaya't timangan. kasano day tuyan ngay? Numatay ni Apong. Ay, makita ni tilangan ni Apo nga saanan nga agbayag. Isong awatan tan ano matayon. Awan mabalinta. Saan na bali? Adamot sa nikwan ang mapanawan na. Sa bagay matkit di ah. Katiplano ta ah, di mo liplipatan manong. Patas ti panaggudwata, tapno saan ta nga agapa. Kabagis! Bumangon ka na, talabaran ka. Tanay, manual dawan na di ka nagdigdigaws. Manang Pasing. Manang. Ha? Naglamiis di kabagis ka. Ha? Hala! Saan mo tinagangangis di kabagis ka? Ay, Manang! Manang! Apay! Anyat sang sangitan niyo, Apong Maria. Nahapong niya, Pasing! Natayan! Anya? Jesus! Ay! Awan nga rugan na talaga. Ay, mala! Tumulong ka nga agdalos dito balay. Talamayan tayo ni Apong. Lamayan tayo iti 2 Domingo. Tapno makaur-ur tayo iti tulong.
Itatawanan ni Apong Pasing. Sumapol kayo ni Tisabali apag naedan nyo, Apong Maria. Taila ko minti taga anapanawan day di Apong Pasing. Ha, Wanapong, da kami ti apo ko ni Apong Pasing. Iso da kami ti mang tawid kadagita. da kayo ti pumanaw dito. Rito, Marina. Ha? Pasensya kayo. Ngamsan ko nga ugali tagpapanaw iti tao. Nangruna kat kabagyan kayo. Ngamda kayo matla timang puper sa kanya. Iso pumanaw kayo. Tawan karbangan nyo iti daytoy abalay. Ni. Naglastog kamutin ngagsaoy ti kasta. Sikat ti pumanaw, takukwamin daytoy abalay ken lote. Siya ti adda karbangan na iti daytoy abalay. Gaputa siya ti nang ipatawidan day di kabagis ka. Aday ta ti papilis sa mga ipanagnak. Rito, Marina. Ni. Kasano ang napasamang ti kasta? Apaya sikatin ang ipatawidan day di apong iti sa nikwana. Gaputa na alas ti arami diyaw nga kapsat. Nakita day di apong yu apasin ti kinagom yaw. Ti kinawan respeto yaw nga po ko. Apong, pagkawanan da kami kuma. Sorry na yung bagbagami nga awan serbiyo iti da ito abalay. Ay. Apong. Ay, kuha. Pakawanan na kami kuma. Pangasiyo. Saan da kami kumaapapanawon dito eh? Awan papanan mi Apong. Ay, lading itak. Nga madanaya baka kaduak ngagnaid dito'y abalay. Lading itak. Nga mawanan panagtalak ko kada kayaw. Pasensya kayaw. Ngamdiak maliklikan ti agatap iti saan anasayaan. Awan pensyon kaw. Kada mga ano idagdag yu ti panakatay ko. Tapno maalayon ti kay kayat yaw. Iso na saysayat no mga yabak iti sabali akaduak dito'y balay. Uray saan ko wakab kabagyan dayjay. Tamok ngay sakit na. Kan mapagtalkan na tao dayjay. Kat bayat ti papanaw yaw. Siya pa'y kumata makaamiris kayaw. Kat di yun to kumaipakat iti sabali at tao. Ti kasta nga ugali yaw. Apong, Ala, pumanaw kayaw. Biyag ti tao. Mabalin ti umayan akaw. Anyat masapol yu aya. Umayak man makituro. Awan pagturugak. Ay na. Sumromantik habaw yun ako nak. Kit no adamot balayo. Awan nga road te pagturturugak. Tinakaw dan. Umayak man makiturog hay may. Nagado ti pakariribukak. Nagado ti problemak. Iso ama balin ka di. Saan kayo amainay nayon apakaaboridwak? Ala, agawid kayon. Umayak makiturog. Sa anak nga agariwawa. Agtugawak lang iti sulay. Wano saan agidak lang. Jak bumangbangaon. Jak agkut-kute. Amo kun ti istelyo. Kari kayo akari. Ngam di umat matungtong pal. Ala, agawid kayo kitin. Mapan kayo iji balay ti kabsat ko. May mayat ijay. Tanalaw-law ti balay da. Apagtaray-tarayan nyo. Sa anak mo't nga agtaray. Maturugak. Maminsan man lang ti saunanang. Talaga saan ngagpampanunod na dyan kabsat ko? Apay nga imbang na kayo dito eh. Amo namat nga adu kami ngagkakabalay. Awan lugar nyo dito na. Sa anak mo't apasalsali. Agpaigidak laang. Kahit asino ngayon tag na ijabalayo no panawan nyo. Payama.
Agaagaw dagi jay. Hinagaw da ti balay ka. Adayamot mangagaw iti balayaw. Awan, kabaw yula dayta. Sanak nga kabaw. Puno mait nga da nangagaw iti balay ka. Awan babayin da. Trespassing tararamidan da. Asino ayo dagita? Tayo nakpapanawan ida. Pinapanaw ko idan. Inaldaw apapanawag. Ngam natangkan ti ulo da. Asino da aya? Dagi jaya marabutit nagaduda. Ina, sumrumanan ti kabaw yaw. Ultimo marabutik. Kaapa yaw. Nagaduda nga raon. Makarengreng dapay mat nga raon. Kan ibusen dati taraon ko ijay balay. Sige, tekan kayo ti pusa yaw. Tapno abugan da dagi dyan. Ayawan, jak kaya ti pusa. Manjak. Anya? Agnaud ako dito'y balayaw. Jak kaya atin ti agawin. Na. Ay, ako. Ay, na. Robiing. Kumanan tapay laang ni Nalang. No apay mat ngamin api naturong mo diti balay aya. Katamom lang arudan ang makarengreng no rabi. Nalang! Gusto man dadang! Maturog kayong ganay! Rabiu na yan! Engka nawahan. Unay matikas tuyan. Wag, mabit man lang. Nalang, mangan kayon. Dadapapanan tayo. Sa dinungay anak ko. Basta dadapapanan tayo. Intayo agpasya. Wag, Mangan tayo itininginaan na restaurant. wag, Di katangan dak itistipin ko wag, nalalala. Mangan kayo nga ruday. Darasin nyo tagngal-ngal. Tanay, mataktakak una yan. Ala, sumrok kayon. Ay manjak. Jak kayat ditawi. Apay nga inyag jak ditawi. Saan ko nabalay daytawi. Tatinakaw dangarudan daytawi. Sino ay tagyan dito? No diyo pag naidan, Manjak nga raw. didak pagpungtutan. Ha. San ko manatangkin ti ulo niya? Tapno na siya at kayo kanya. Uwan. San kayo arum-rumar dito balayo? Nalawag. Uwan. Nalawag anak ko. Sige, tayo nakagtrabaho. Di kayo mapmapan ijay balay. Tamakapuyat kayo. Makarengreng kayo dyan. Uwan. Uwan anak ko. Sige, mapana ko. Ulitan. Di kayo rum-rumar dito balayo, ah. Uwan anak ko. Umayak man. Ni, da kayo manan, ay napumanaw kayon, sakbay makita na kayo ti asawak nanang. Amangan noan niya pa'y ti maaramid na kada kayo. Umayak nga raw. Lakay, adda ni nanang. Anyat gagara naman na ya. Diyak mo, umay mo kasarita. Apay nga da kayo man na ya. Umayak nga ron ba't makilamay. Awan na tayo ditoy. Di tabalay ti kaaruba ti papanan nyo. Tadalam lamayan da dita. Sana dito yaya. Kunadaan na tayo ti asawam. Ha? Hay, papanawam day tayo inamay me. Amangan numalipatak abakit ti kasangsangok kat malaw anak. Nanang, agawid kayon. Apayaya, pagawidan dak. Kat makikarubak nga ron mag. Yawan na siya witi na yaw. Basta umayak, papanawan dak. Anyang klase yung anak. Awan utang nyo anay mga nakam. Mala. Sumbrot kayo nga ron. Ingkayag kami. Ay me, Pagawid at tumatlayan ito damdama bakit. apay adi mo pa'y lapagawidan ni nanang.
Man, di mo ko na apaturugam dito'y balay. Baybay ang maturog dito'y balay, bakit? Tada na panunot ko. Ginto man ang pakaturugan no Rabi. Kumanantan tumanan. Ano santan? Basta bay ang tangag na dito'y balay. Tada na panunot ko. Tangay dinan kaya tiag na ijay balay na. Ila ko kundayay. Anya? Wen. Asino ti mairanod? Datamit lang. Sana ya? Ha? Sige, makamo ka. Ngam imbag no saan nga umapal di kabsat mo. Bayam nga umapal. Awan mo ti maaramidan na. Tasyak ti inauna kada kami nga agkabsat. At nakabsat mo. Katsyak na ita. Rumbang lang nga agudwa tayo iti mapaglakwam iti balay. Kansular ni nanang. Siyak ti inauna. Adda kanyak ti pangedden no ibingayan ka wano saan. Nanang, da kayo tagsaw. Bingayan nyo ti mapaglakwan iti balayo. Ay, yakam mo dayta. Inagaw damutan kanya. Apay ko mga ilakok pailaangay. Ilaklako nga rod ni Manong Jaime. O may dabayadan ng nubigat. Ay, yakam mo dayta. Urayawan balay kaun. Basta dapakiturugak. Ayusin. Awan bibiyang ninanang iti dayjay. Siyak tinangitalkan na iti amin. Iso adi ka makibiyang ditoy. Urayim ka di nga ikan kadamian. Sana kasta aman mandaran nakid din. Asino ka kumaamang manmandar kanyak? Basta jak ipalubos nga awan bingay ko. Masapol nga agudwa tayo ti kwarta. Ne. Ni manang ano rin kaya kalkal iti basura. Manang ano rin. Sino kay tayan? Di ngay into nga kasinsin mo. Si kanintong. Ay, kunaktupay ka tasi ka. Angam, sino kay tayan? Niinto nga kasinsin mo manang. Ay, anyat pitpilutom di taya. Plastik tay lakok man. Awan makanon. Awan pa'y balay kaon. Awan anak kaw. Awan badok. Awan chinilas kaw. Awan namin nun. Ay sos, nabangsit day ta. Ay, ala, umaykan. Tagawid tayo sa balay. Pakanan ka. Ay, anyamat day ta nga aramidam manang umaykan. La. Yawid na. Ikaw na. Agnaad ka na sa balay no kayat mao. Ay, kayat ko Yawid na gayam. Kayat ko Kayat ko launday. Apay aya nga ipilit mo ti makibingay iti kwarta. Kat awan mo't karbungam iti dayjay. Dakkel ti karbangak. Taanak-nak mo ni nanang. Itad mo matipan nakabingay ko Kukwak lang dayjay. Awan bibiyang mo iti dayjay. Adda! Ala huston, pagsasaritaan tayo anaimbag taytoy. Ayawan! Jak kayat abumingay day ta katao. Siyak takin kukwa iti dayjay. Agong kagidya kamsat! Oh, Gamrod! Ha! Agpulukan to iti kastar aramidan! Ala huston. Tapnawan tiriri. Agudwa kayo laangan. Oh. Dayta ti solusyon iti dayta. Tulog na, Nonong. Tulog na. Tulog na, Nonong. Ay, umaykan, tabangan tayaw. Manang, agsangsangit ka manan. Kailiw ko nagiti anak ko. Lagip ko, iniaw-awir kita.
Noag lampay da, kanta kita. Isalak kita, masuswag kita. No mabisinda, ikaw kita. Tikusa kita. No agtaray da, kat mainong mamda. Ang una kita, ay wag kita. Sano itirami ara ko makita. Kailiw ko ina. Manang, Kaya't ko ina ngaw-awiran. awanan na kita nga inaw-awir mo ide, manang. Na nagbalinda na gamrod. Managing bubukod ta. Kwarta lati adda iti ulo na. Di daman la mapanunod ti ado a sakripisyom idi uping dapay. Tanumapan ka iya balay da. Habugan da ka, akaslaman no. Kaya't ko ina ngaw-awiran. Awanan, saan da ka napagan-ano? Nga bala, sana balay, tadaak maat kasinsain. Saan ka abaybayan? Sika nga rutan daw awira kasinsain. Ay, tulong na, lulo. Tulong na. Tulong na. Maasya nakiti da ito'y akasinsin ko. Tulong na. Iswa siya timang puno. Iti pagkukurangan dagiti anak na kenkuana. Mapana ko nintaong. Nay, ay papanamanang. Nagsapapailaan papananyo aya. Hinak mang opisina. Ha? Kaya kaya timala daw. Mga numaunaan dak. Awan matrabahwa kun nuag ladaw-ladaw Ay namanang. Di ka madan mapanitayan dagiti basura. Ang mga nukumaro ti uyik mo. Sensitibo tayon kadagita. Tababakit kandala kay tayaon manang. Ay na, napigsa ti resistensya. Diyak to payag saksakay. Awan sakit ka. Ibagbaga na lang kabawak. Ngam saan? Awan ba't sakit ko kabaw? Ngam ibagbaga nakit din nga kano sakit ko akasta. Ay, talaga ka day arumor ka manang. Una, kay supay ti mapaglakwa kay ti kalkala nga basura. Intanto ang siyapeng. Ilibre ka, maning. Ay, manang, natayon ni Manong Maneng. Siyak ni Intong. Kaduan, maut. Intong kunak, maut. Ayawan. Ay, tulang ka kaya, At napidot ko ije basuraan kasinsing. Kita mo. Sing-sing kan kwintas mo dagita mo. Aguray ka. Saan sa matasinsinan nga alahas na kita? Imbalang da ije basuraan. Pinidot ko sayang. Sigurado ka nga imbalang damanang? Wun nga road, kita nadadaal. Napugsat daytoy kwintas. Naputad mo't daytoy singseng. Natadaal nga agpaisaw. Ay nga intanto ipakita iti pawn shop da kita. Takas ladakkel mo't tibalor da kita nga alahas, manang. Makita yung manang. Nabalor da giti alahas anapido tiyaw. Ala, ay, nagadon na kwarta tinaglakwan ta kasinsay. Una, adantun pagpaagas mo, manang. Awan sakit ka. Awan ti rumbang agasak. Nitid ko na itakadagiti anak ka takasid. Anya?
Saan manang? Inaguman da nga rudan ti sanikom nga inata. Kan saan da ka napagan ano? Awan utang daan na imbagan nakam. Ay, sana. Di mo pagsawan dagityan na ko iti kasta. Tadakil ti utang ko na imbaga nakam kadakwada. Kano awan da? Awanak kumamot dito'y lubaw. Isu nga gyaman na kadakwada. Jesus, baliktad manang. Isuda ti rumbeng nga gyaman ken ka. Tanuawan ka. Saan da, ana itao? Basta, itad ko na ita kwarta kadakwada. Period. Ay, kwa. Kastoy langan manang. Agparamid ta iti store. Tagistor ka. Kayat mau? Ha? Wen, ken saan labas ta store? Agparamid ta iti uray basit a balay mao. Ngam, siminta daw. Tapno na tibkar. Balay nga da store na. Ay, katuan na. Ngam awan mo't dagak. Apagpatakdarak. Ay, kadikan ka iti uray basit aluti ah. Tay pagpatakdaram lang iti balay ka ni store mao. Kayat mao? Wala. Kayat ko na ita. Eme, tulungan nak. Ilong mang nak. Apa yan lakay? Naginom kami iti balay ti kumpare. Kat nagapa kami iti kasinsin na. Kat nalaw anak bakit? Anya? Kat? Isutin mo na. Dinipinsa lang ti pagik. Tsaking kagara ti palang bugbugugin ko na. Intaray ta ni hospital. Tanapukaw na ti puot na. Anya? Anya ka magtan lakay? Aplakas tamot ng tararamitam. Agpada kay lay jakabsat mo. Awang pay limpyo kada kayo mat. Manugal jakabsat mo kat si kamat mamartag ka. Diyak ti mabalod bakit? Tulungan na ko ma. Takunadang idarumda. Nukas na. Indarumda ka, kabagis? Huwag kabagis. Iso ka sa pulak ti dakkalagatan. Para iti kasok. Agpautang ka man. Kinapudno na kabagis. Problemak ti pagnaidan mi itan. Tanaila ko kung ti balay kan lote mi. Anya? Nukas na. Kapilitan nga rudmutan nga ilakok ti balay kan lote mi kin ni bakit. Adda ka di amom abayar kabagis. Adda. Diyan ang gatang iti solar kan balay mi, kabagis. Tulungan ka nga aglako dito store mao. Taimba daon dagiti customer mao. Wan nga raod kasinsin. Imado nga mi na dagiti suki manang. Si kagame hindi kaunaan ang nag-store dito ya banda. Wan nga raod. Katagyaman akan kakasinsin. Kapoy ti kanayo na panang tultulong mo kanya. Ay na, di mo panunutan na ita. Maragsakan na klaang, sa saan kaunayan naman naglilipat manang. Wan, mayat jayin resita da nga agas kanya. Kaslapin sa akpayan. Basta ituloy mo ti agtumari ti agas mo manang. Di mo liwayan ti agtumar. Wan intong. Agyaman akmanan. Uncle! Uncle Intong! Ah. Nanang! Adda kayo! Ha? Umay kami mananggal. Nanang! Nanang! Dagiti anak mo, dagi jay manang. May kami man! Ay, dadagiti patpat gakunay nga anak ko. Ay na, indapas na kanida kasinsain. Kailiw na kayo, nanang. Nanang ko! Pagawanan da ko ma. Nung tinangtangsitan kayo, iti kalabers. Ay na, anak ko yan. Di ulam mo, no kasano ti iliw ko kada kayo. Ipatpatag kayo unay. Pakawanan nak, nanang. Ngamin.
Kasla saan nga ina, tinangibilang kada kayo iti kalabas. Ipatpatag kayo. Nanang, Ipatpatag kayo mo't anak ko. Ay, ayan iti asawa yung ay, kandag iti apo ko. Dadalit arwan, anang. Mabayin lang mo nang. Ay, pastrakan nyo ita. Ayaban nyo ita. Takayat kumat amara ko pinaamin. Nukasta, awan balayaon anak ko. awanan nanang. Nalakumin. Isong agab-abang kami iti pagnaadan mi nanang. Ay na, nakakaasi kayo umat anak ko. Ngamno kayat yaw. Umay kayon ang naad dito'y balay ko. Kanadaistor ko dito, uy. Saan na nanang? Tasan tayo nga umanay di tabalayo. Nuagnag kami dito eh. Budno day ta nanang. Kan mabain kami unayan kada kayo. Imbes ada kami timang tulong kada kayo, bayat ti panagbakit yo. Saan? Takas jaymet ngamin tinararamid mi iti kalabas. Anak ko. Kat di ka madanagan nanang. Takanayunan minti umaymang sarungkar kada kayo dito eh. Ngamno kayat yungat. Sumurot kayon kada kami iti dagos mi. Ay na, saanan. Tadyak mapanawan to'y istor ko. Umay kayo lata sumarungkar dito, uy, anak ko. Uy nanang,